Tránzitu Nasionál halo checkpoint prende motorizada hamutuk 48 no dokumentu haat. Tersa-feira ne'e, PNTL liuhusi Seksaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál halo checkpoint ba motorizada sira ne'ebé sirkula iha Dili laran, konsege prende motorizada hamutuk 48 ho tipu oioin no dokumentu haat. Motorista sira komete infrasaun mak hanesan la iha karta kondusaun no dokumentu sira ne'ebé mate ona, maibé motorista sira kontinua lori nafatin. Normalmente, servisu Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu hala'o checkpoint loroloron iha dadeer-saan. Tantu ne'e atividade sira naran atividade normál, planu de semanál nian, ne'ebé mak Diresaun Tránzitu hala'o durante ne'e. Tanba ne'e mak ita halo checkpoint iha fatin-fatin. Ita apoiu Komandu PNTL Munisípiu de Dili, liuliu Seksaun Tránzitu nian. Oinsá para atu bele regulariza transporte liuliu motorizada ne'ebé maka barak tebetebes iha kapitál Dili ne'e sirkula, ita hotu akompaña iha média sosiál, motór barak maka hetan lakon iha fatin-fatin. I Polísia Nasionál Timor-Leste konsege prende i deteta, depois ba iha ema hirak ne'ebé maka na'ok sasán liuliu motór sira-ne'e. Ho ida-ne'e maka oinsá para ita atu prevene ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka hanoin atu na'ok ema seluk nia sasán. Liuliu iha kapitál Dili ne'e, dala ruma sira na'ok tiha ema iha Dili, depois dala ruma sira bá lori ba iha munisípiu sira seluk. Ho ida-ne'e maka prevensaun, ida-ne'e ita-nia hanoin katak oinsá para atu prevene atividade sira ne'ebé maka durante ne'e ema deskoñesidu na'ok, hanoin mak na'ok hela de'it ema seluk nia sasán. Tanba ne'e maka loroloron ita halo checkpoint. Ohin ita konsege prende motór por volta 48 motores ne'ebé mak ho nia tipu ne'ebé la hanesan. Infrasaun ne'ebé mak sira komete ne'e maka la iha karta kondusaun ne'e primeiru. Segundu, hanesan ha'u ko'alia katak dokumentu sei mate ona mós sira sei lori nafatin. Ho ida-ne'e maka ita prende sira-nia sasán ho dokumentus ne'ebé maka iha. Ita konsege prende dokumentus haat no mós motór, oinsá para atu bele lori mai iha Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviária, depois nia prosesu bele infratór sira-ne'e lori ba selu iha Banku Nasionál BNCTL ne'ebá, hodi bele ikus mai, bele fila fali mo foti sira-nia motór. Tránzitu apela ba infratór sira, bainhira atu foti motorizada tenke hatudu nota pagamentu koima iha Banku BNCTL. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.